Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh či čang ayŏng amai adơi. Hlăm hrơi anai jing lơ 1 mlan 3 thŭn 2025. Snăn đơ̆k Đêga drei dôk tar ƀar lŏn ala. Kâo čang ăč mơi kơ jih jang ayŏng adơi drei mâo klei suaih pral đăp năng. Leh anăn tơdah drei mă bruă, mơdah tơ anôk drei nao, drei nao hlăm jih êlan. Snăn kâo čang dlăng ƀiă hlăm hdruôm hră Y-Luk ñu čih kdrêč 9 êlan 62 čih snei. Yêsu lač kơ ñu: Hlei pô dưm kngan ti wang kai, leh anăn dlăng kơ mtluôn amâo năng kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn drei ƀuh kơ klei anei. Snăn drei nao ƀu tơl tuč klei hdĭp ôh. Tuč êlan ôh sĭt ñu jing. Ƀiădah hlăm hdruôm hră Mathiơ kdrêč dŭm, kdrêč 24 êlan 13 ñu lač snei. Hlăm, sorry, hlăm Yôhan kdrêč 24. Ñu čih snei hlăm Yôhan. Kdrêč 24 êlan 13 hlăm Yôhan. Snăn ñu čih, Yôhan, drei ƀuh tơ anei. Sorry, Mathiơ. Mathiơ kdrêč 24 êlan 13 ñu čih snei. Ƀiădah hlei pô gĭr tơl hăng tuč srăng tlaih, djŏ mơ̆ hĕ. Snăn drei mâo gĭr tơl hăng tuč srăng tlaih. Snăn yơh, hlăm dua hdruôm hră ñu čih tơ anei. Kơ brei ayŏng adơi drei, hlăm Kôrintô. Snăn ñu čih hlăm Kôrintô tơ anei. Ñu čih brei tơ anei čang brei kâo răk kơ ayŏng adơi drei dlăng ƀiă hlăm Kôrintô. 1 Kôrintô kdrêč 15 êlan 58. Snăn ơ phung ayŏng adơi, kâo khăp dôk kjăp bĕ, mâo ñu lĕ bĕ, amâo mgei ôh leh anăn mă bruă êbeh hĭn nanao kơ Khua Yang. Kyuadah diih thâo leh bruă diih ngă, diih mă hlăm Khua Yang amâo jing hơăi mang ôh. Ñu čih mơh hlăm Kôlôs kdrêč 3 êlan 23 anei, ya mta bruă diih ngă, ngă bĕ hŏng jih ai tiê msĕ si mă bruă kơ Khua Yang amâo djŏ kơ mnuih ôh. Snăn drei mă bruă, drei đăo, mâo mnuih đăo tơ anei, đăo. Hlei mă mâo pô đăo, mâo čih đăo tơ anei. Ƀiădah ih đăo ƀuh ñu pia anăn, ñu ƀu mŭt ôh hlăm boh kŏ ôh, hlăm dlô kŏ ôh, klei đăo anăn jing klei đăo đôč. Đa ñu hrei dôk tơ anei, dŭm hrei đôč, 3 mlan, 4 mlan, đa thŭn, 2 thŭn ñu wĭt ti ƀuôn. Đa anăn mâo gĭr tơl hăng tuč ôh. Đa anăn ayŏng adơi dôk tơ anei, si ngă arăng gĭr, arăng dôk 10 thŭn, mâo mơh 7 thŭn, sa kâo pô 7 thŭn. Snăn drei gĭr. Snăn hlăm hdruôm hră Y-Rôm kdrêč 8 êlan 18 ñu lač: Klei knap mñai rơnŭk anei mđưr ôh klei kơkuh kơang hrơi adei. Drei gĭr yơh. Yuăn si Yuăn lač, hy sinh đời bố, củng cố đời con. Nếu mà đời cha ăn mặn, Yuăn pia đời con sẽ khát nước. 10 năm trồng cây, 100 năm trồng người. Ih ƀuh mơ̆? Ih pla kyâo mtâo, kphê, ksu, leh kơ kyâo anăn 10 năm. Ñu đúng, ñu pia anăn đúng tiêu chuẩn ñu. Pơ anăn čang brei mâo lŏn čar phải 100 năm. Brei ih hrei tơ ta Thái anei anăn msĕ si anăn 1 thŭn 2 thŭn đôč. Ih mĭn dah anăn tị nạn đâu phải đơn giản một sớm một chiều, tị nạn phải ñu pia anăn về lâu về dài. Drei ƀu thâo ôh. Jing drei là thành phần một tị nạn, còn klei dưi lĕ arăng. Yơh, klei dưi arăng, klei dưi. Msĕ si kâo čang lač tơ̆n, ya bruă drei ngă anăn, tui si anăn drei ngă tơl hăng tuč, tui si ñu čih hlăm Y-Luk kdrêč 9 êlan 62. Hlei pô djă anôk kai ngir ƀu tlôn ƀu năng ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh. Snăn kơ ƀuh ayŏng adơi anăn ƀu gĭr ôh. Msĕ si klei đăo drei anăn, đăo có nghĩa là gì Yuăn ƀĕ? Đăo có nghĩa là gưt đe pia. Si drei gưt, drei gưt. Đup gưt, luă gŭ, leh mpŭ kơ mnuih mkăn. Snăn hlăm 10 mta klei bhiăn ñu lač, diih amâo yang mkăn ôh tơnap kâo. Ý nghĩa ñu lač snăn, ñu lač drei hăng Aê Diê. Ih ngao kơ Aê Diê amâo mâo pô mkăn ôh. Knŏng Aê Diê yơh. Tal sa, ƀiă tal dua, kâo čang bi hmô. Ih ngao kơ amĭ ih, ih ngao kơ ama ih, amâo mâo amĭ ama mkăn ôh, mâo amĭ than nông than tai ama adei yŭ ngŏ, mâo, ƀiădah amâo msĕ si amĭ ama ih ôh. Anăn klei Yuăn, klei Êđê dui, snei klei Êđê kâo dui ñu lač. Djai amĭ bra, djai ama ƀŭt. Tơdah djai ama ƀŭt drei, drei mă djuai ama. Sorry, drei mă djuai amĭ, tơ ama drei djai anăn, amĭ dôk krông drei. Tơ amĭ drơi djai anŭn, drơi sa čô mơnuih mồ côi. Ama drơi anŭn dŏ mơ̆ mơkăn sơngă, ngă ñu jing kơnăp ñai rin, rit. Snăn mơ̆, Yuăn hrê ti lŏn ala dap ngơ drơi, tui si ñu čih hlăm hdruôm hră 1 Phi-rơ, kơdrêč 5, êlan 8. Tui si ñu čih snei. 1 Phi-rơ ñu pia Pêtrôs, kơdrêč 5, êlan 8. Hlăm tơlơi Ơi Adai ñu brơi diih dŏ djŏ hơnơ̆ng, laih anŭn dŏ răng, pô roh diih, yang sat dar jum diih msĕ si êmông gu gruh, duah hlơi pô ñu dưi kĕ khĕ ƀơ̆ng. Yuăn pia anŭn hãy tỉnh thức và cầu nguyện. Kẻ thù anh em là ma quỷ như sư tử rống để tìm kiếm những người nào nó có thể nuốt được. Ñu tui duah. Djơ̆ mơ̆, ñu tui duah. Tơm čih čang drơi. Ƀuôn sang drơi ñu tui duah. Laih drơi ƀuh, hlăm Yôhan kơdrêč 10. Ñu čih. Yôhan kơdrêč 10. Êlan 10. Tui si kâo ƀuh ñu čih snei. Ñu laĭ mơnuih kơnĕ hrê kơnơ̆ng tlĕ, bi mdjĭ laih anŭn bi rai. Kâo hrê laih anŭn čang kơ phung biăp dưi hmâo tơlơi hơdip laih anŭn tơlơi hơdip bĕ lai. Ih mĭn lăng. Hlơi kâo. Hlơi kơnĕ. Djơ̆ mơ̆ hă kơnuk kơna cộng sản nao ti lŏn Tây Nguyên drơi mơ̆ng thŭn 1975. Ñu ba tơlơi ngă mơ̆ mơ̆ ôh, ñu ba tơlơi rŭng, tơlơi ư̆, tơlơi pa, tơlơi bi rai čư̆, rai ia, rai hma, rai mdê, rai amĭ, rai ama, rai ayŏng amai adơi. Ñu bi kah mpha. Tơdah tơlơi Y Duen ñu ngă anŭn sơngă ñu čang brơi Đêga drơi. Sĕ Y Pham Êñuôl anŭn, đầu tiên anŭn. Kơ mơ̆ laĭ Y Duen Y Pham Êñuôl anŭn. Ñu čang brơi ƀuôn sang drơi mâo tơlơi ƀuăt, mâo tơlơi ñu pia khul hơjăn. Mâo čang ôh anăk Đêga bi klah, čang Đêga drơi mâo tơlơi hơdip mơta. Ti lŏn dap ngơ drơi. Pi Yuăn trŭn nao tơ anŭn. Snăn hdruôm hră Aê Diê ñu čih hlăm 10 mơta tơlơi pơmĭn. Diih amâo yang mơkăn ôh tơnap kâo. Có nghĩa là diih êngao kơ Aê Diê drơi ƀu mâo pô mơkăn ôh. Êngao kơ Y Pham Êñuôl ƀu mâo pô mơkăn ôh. Ƀiădah drơi hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuăn. Drơi pô sut hĕ Mi, pô sut hĕ Prăng, snăn Prăng, Mi mđăng drơi kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam drơi ngă hlŭn 50 thŭn anai laih. Pơ ñu čih hlăm hdruôm hră ñu pia kơ ñu čih tơ anai. Kơ tơlơi ñu pia, tơlơi mtô mñă kơ tơlơi phiăn kơdrêč 5 êlan 7. Ñu laĭ êngao kơ kâo ih mơ̆ dưi kơkuh pơpŭ kơ yang mơkăn ôh. Ñu Aê Diê hăng drơi. Pi tal dua. Ñu laĭ, ih čang laĭ čang êngao kơ Đêga drơi dap ngơ Tây Nguyên drơi anŭn. Êngao kơ Y Pham Êñuôl. Drơi mâo pơpŭ kơ pô mơkăn ôh. Snăn yơh ñu čih hlăm hdruôm hră ñu laĭ snei, kơ tơlơi ñu laĭ, kơ tơlơi dŏ ñu pia tlĕ piu. Kơ tơlơi tlĕ piu anai. Anai kâo lăng ƀiă, kâo ăt tôm anŭn anai mơ̆n, tôm đang đĭ lĕ mơ̆n, anŏ tơlơi tlĕ piu ñu laĭ. Snei ñu laĭ tơlơi kơ tlĕ piu. Kŏn jai. Ñu pia anŭn tơlơi kơ tlĕ piu. Bi hmô kơ tơlơi drơi msĕ si drơi tlĕ piu ñu laĭ. Snăn. Tơ anai lu đơi. Jing kŏn jai. Kŏn jai kâo duah. Hlăm Markôs. Ñu čih hlăm tơlơi Yuăn kơdrêč 10, hlăm 11, 12 ñu laĭ. Chúa giải thích người nào ly dị vợ rồi cưới vợ khác là phạm tội ngoại tình. Câu 12 ñu laĭ. Và người đàn bà nào ly dị chồng rồi lấy chồng khác cũng phạm tội ngoại tình. Ly dị có nghĩa ih lui hĕ, ih mpŭ, ih luă gŭ kơ Y Pham Êñuôl, ih mđĭ Y Pham Êñuôl. Ƀiădah ih đuaĭ tơ anŭn ih nao mpŭ khua Yuăn dih, msĕ si Rơlan Lâm anai, msĕ si Y Lương anai. Nao mpŭ kơ Minh Chính dih, mpŭ Tô Lâm dih, nao mpŭ kơ pô mơkăn dih, djơ̆ mơ̆ ih ngă anŭn. Ñu pia tlĕ piu. Phung tlĕ piu sơngă, đưm hlâo sơngă, arăng phir pơtâo. Mông anai arăng kăm phir pơtâo, hrơi adai arăng phir pơtâo ih. Snăn jing ƀuôn sang drơi anŭn. Hlăn ñu pia akŏ mlan kơčưm mlan tlâo anai, tăng brơi jih jang ayŏng adơi drơi thâo săng lĕ đaŏ. Djơ̆ hrơi anai sĭ sĭ tị nạn đó phải một sớm một chiều Yuăn pia. Hrơi tị nạn ñu phải một có cái giá. Mâo ênoh ñu. Ih anai mă bruă mơ̆ng guah ưm truh tlam arăng brơi prăk kơ ih. Ih hrơi tị nạn. Ih gir tơl hlăp tuč mơ̆n. Ƀu lui ôh. Ñu pia ih mŭt ƀuôn lăm tao ƀu lui ôh. Hĭn čai. Ñu mơ̆. Ih mŭt čar Mi čar Prang ƀu lui ôh, hin čai ih mŭt ƀôn lăm tao. Sa čô laĭ si ngă. Dưi hlô mơnơ̆ng mŭt ƀăng rŭm mơ̆, kơ mơnuih mơdrŏng mŭt kơ ƀôn lăm tao. Snăn Đêga drei mrâo hrơi tơ anai anŭn đaŏ ñu laĭ. Aê Diê ñu laĭ. Ƀiădah Aê Diê anŭn kơ ƀuh sĕ sĕ kơ djŏ djik djak ayŏng adơi ôh. Hlăm trang Facebook mơ̆ mâo mơdah ôh tơlơi đaŏ. Mơ̆ mâo đăng đĭ ôh tơlơi Aê Diê blŭ. Toàn là sum siam, ao siam, mơnơ̆ng ƀơ̆ng jăk. Mơnê anŭn, ñu pia anŭn, son phấn. Tơlơi, tơlơi Yuan laĭ. Ƀiădah truh rŏh tơlơi, mâo tơlơi truh mơtam wah lač Aê Diê, akâo kơ Aê Diê mơtlaih. Kŏn hlâo. Ñu čih hlăm Rôm kơdrêč 3. Sorry. Rôm kơdrêč 10, êlan 13 ñu čih snei kâo răk ƀơi ayŏng adơi ƀuh. Djŏ kâo pô pơtô ôh. Kâo ƀuh Rôm kơdrêč 10, êlan 13. Ñu laĭ snei. Kơyua dah hlơi pô iâu kwưh kơ Aê Diê, mơ̆ dah Khua Yang srăng tlaih. Ih lăng kơ dih mơ̆ng êlan 13, 14, 15, 17, ih ƀuh yơh. Êlan 14 ñu laĭ, ƀiădah si dưi iâu wah lač kơ pô diñu amâo đaŏ ôh. Leh anăn si diñu dưi đaŏ kơ pô diñu ka tŏ hmư̆ ôh. Leh anăn si dưi hmư̆ tơdah amâo pô mtô ôh. Êlan 15, leh anăn si dưi mtô tơdah arăng amâo tiŏ nao diñu ôh. Tui si klei Aê Diê blŭ čih leh. Siam jăk yơh jơ̆ng phung nao hưn klei mrâo mrang jăk. Pơ êlan 17 ñu čih snei. Snăn klei đaŏ kbiă hriê mơ̆ng klei arăng hmư̆, leh anăn klei arăng hmư̆ kbiă hriê mơ̆ng klei arăng mtô klei Krist. Yuan mơ̆ đức tin đến bởi sự người ta nghe. Người ta nghe thì lời của Đấng Christ được rao giảng. Ih rao giảng mơ̆ hă? Ih tơm rao giảng mơ̆ sĕ kâo anai hă? Kâo djŏ pô pơtô, kâo dưi rao giảng. Kâo dưi djŏ mthưr, hưn klei mrâo mrang jăk. Tơ anŏ klei đaŏ, ih laĭ đaŏ, ih đaŏ phải hưn klei mrâo mrang sĕ kâo anai. Kâo mâo mâo tự xưng ôh, kâo laĭ sự thật. Đa arăng laĭ tơ̆n đĭ klei Aê Diê blŭ anŭn ang. Mâo djŏ kâo ang kâo ôh, ang Aê Diê, klei blŭ Aê Diê. Tơdah ih thâo klei Aê Diê kơ ih kơjăp. Tơdah ih thâo klei Aê Diê, ih ngă tui mơ̆ ñu kơjăp. Ih ƀu tui mâo kơjăp mơ̆. Snăn Rôm kơdrêč 3 tal 10 čih čang mơnuih soh sơăi tơl mâo klei kâo ang ôh. Hlăm Yôhan dŭm, 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 9 ñu laĭ. Hlăm klei Yuan anai, hlăm anai kâo mă anai, 1 Yôhan. 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 9. Tơ anŏ ñu êlan 9. Anai. Kơdrêč 1 êlan 9. Sorry. 1 Yôhan, kơdrêč 1, êlan 9. Êlan 9 ñu čih anai. 7, 8, 9. Anai, tơdah drei hưn klei soh drei, ñu jing sĭt suôr, leh anăn kpă srăng pap brei kơ klei soh drei. Klei soh drei leh anăn bi doh hĕ drei mơ̆ng jih jang klei soh. Yuan pia snei ñu laĭ. Nếu ai xưng tội mình thì là Ngài là thành tín công bình tha tội cho chúng ta. Jih jang mơnuih soh sơăi, tơl mâo klei kâo ang ôh. Ƀiădah brei ih thâo, ih kmhal klei soh. Brei ih hưn klei mrâo mrang jăk. Tơdah ih ƀu hưn klei mrâo mrang jăk ôh, si ñu jing hrơi adih. Ih laĭ kâo anai pô pơtô, kâo anai pô đaŏ, arăng čang ih êmuh ti klei đaŏ si ngă klei ƀiădah. Tui si hdruôm hră Yakơ ñu laĭ. Kơdrêč 1, kơdrêč 2 ñu čih. Kâo dlăng hlăm hră Yakơ. Ƀiă, kâo brei ayŏng adơi ƀuh hlăm Yakơ, kơdrêč 1, êlan, dlăng êlan 14. Kơdrêč 2, êlan 14. Sorry. Ơ phung ayŏng amai adơi, ya yuôm tơdah sa čô laĭ ñu mâo klei đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă ƀiădah, tơ anŏ tơ ƀiădah. Ih ƀiădah, ih phải đaŏ. Ih đaŏ leh anăn ih phải hriăm lu. Ih hriăm lu leh anăn ih thâo leh anăn ih hưn klei mrâo mrang jăk. Snăn yơh, hlăm chủ đề kâo laĭ tơ̆n Chúa sẽ trở lại. Thứ nhất, trong khi Chúa trở lại. Sorry. Thứ nhất, trước khi Chúa trở lại, trong khi Chúa trở lại và sau khi Chúa trở lại. Trước khi Chúa trở lại, chúng ta làm gì? Chúng ta phải ăn năn. Trước khi Chúa trở lại, chúng ta phải ăn năn. Thứ hai, tức là trong khi Chúa trở lại, chúng ta được hưởng phước. Sau khi chúng ta Chúa trở lại, chúng ta là trở nên con cái Đức Chúa Trời. Tại sao lại như vậy? Tơdah ih ƀu kơhma̱l tơlơi soh ôh, ih ƀu mơjĭ tơlơi soh ôh. Tơdah ñu čih lăm 2 Kôrintô 5 lăm 17 čih lĕ, lăm jih jang srăng dŏ dơ̆ng tơ anăp sưng pơtao srăng phat kơđi tui si bruă ñu mă, tui si ñu čih lăm Kôlôse 3 êlan 25 mơsĕ mơ̆n. Snăn sĭ tơlơi soh ih, tal sa ih ƀu đaŏ ôh. Tal dua ih đaŏ, ƀu huĭ kơ hmâo mrang jăk ôh. Ăt soh mơ̆n. Lăm Yakơ sĭt ñu laĭ, kơdrêč 1 êlan 20 ñu laĭ. Snei laĭ Yakơ kơdrêč 5. Sorry. Yakơ kơdrêč 5 êlan 20, knăl tuč. Ñu laĭ snei: Brei ñu thâo hlei pô atăt mnuih soh wĭt mơ̆ng êlan kơ klei wê, kơ klah đuĕ leh anăn ñu srăng bi mtlaih mngăt gơ̆ mơ̆ng klei djiê leh anăn srăng guôm lu klei soh. Yuăn mơ̆ phải biết rằng ai đem một tội nhân từ con đường lầm lạc trở về với Chúa là xóa vô số tội lỗi. Ih mơ̆ gŭn laĭ kâo anai mơ̆ thâo blŭ ôh, kâo mơ̆ thâo, mơ̆ mâo trình độ ôh. Soh leh. Ih dlăng Yakơ đoạn 1, câu, đoạn 1 ñu ƀĕ. Câu 5, êlan 5. Tơdah sa čô hlăm phung diih kƀah klei thâo mĭn, brei ñu akâo kơ Aê Diê, Pô brei kơ jih jang mnuih hŏng klei kmhal leh anăn amâo ƀuah ôh, leh anăn Aê Diê srăng brei klei thâo kơ ñu. Ai thiếu, Yuăn ƀĕ ai thiếu sự khôn ngoan hãy cầu xin Đức Chúa Trời. Ih ƀu čang hrăm ƀuh laĭ kâo ôh, ƀu wah lač ôh, ƀu gĭr ôh. Sĭt thâo, hră Aê Drôm, hră Aê Diê ñu brei leh sa drôm. Ñu mơ̆n lăm anăn mâo 66 sách Tân Ước và Cựu Ước. 39 hăng 27. 39 sách về Cựu Ước, 27 sách về Tân Ước, trong đó có 66 sách. Hlăm anăn ih mơ̆ mâo dlăng ôh tui si ñu čih Yôsuê kơdrêč 1 êlan 8. Ih mơ̆? Yôsuê. Anai, kâo dlăng Yôsuê kơdrêč 1 êlan 8. Ñu čih snei: Drôm hră klei bhiăn anei đăm bi đuĕ kbưi mơ̆ng ƀăng êgei ih ôh, brei ih ksiêm dlăng hruê mlam, snăn kơh diih srăng, snăn dưi răng čiăng ngă tui hlue klei čih leh hlăm anăn. Snăn ih srăng čăt jing hlăm êlan ih, leh anăn ih srăng mâo klei dưi sĭt. Ih ƀu čang hrăm ôh, không nghiên cứu Yuăn ƀĕ. Kinh Thánh mâo nghiên cứu. Bơ anai mâo mơh, đa lĕ mâo hlăm hră ñu điện thoại anai tê cài đôč. Toàn là lướt Facebook không à, thời gian Facebook không à. Yêu đương không. Mâo mơh arăng yêu đương. Mâo mơh arăng dlăng klei Aê Diê blŭ. Djŏ kơ tự hào luôn luôn kâo phải đăng, kâo lúc 3 giờ sáng kâo ƀu thâo pĭt ôh. Kâo mă drôm hră Aê Diê anăn an ủi kâo. Ƀu ƀiă kâo dôk tơ anai, kbưi pưk sang, kbưi hăng lăn čar. Áp lực Yuăn ƀĕ, ƀiădah klei áp lực kâo mă klei Aê Diê blŭ. Brei ñu mčuh hlăm ai tiê kâo. Mjŏ si ayŏng adei mkăn ôh, kâo ƀuh lăn mục sư mơ̆ đa. Mục sư mơ̆ đa, pô pơtô mơ̆ đa, đăng đĭ tơlue tơluet, Yuăn pia anăn, màu mã, màu anăn Yuăn pia màu, rồi sum ao siam, rồi mnơ̆ng ƀơ̆ng siam, dêh klei Aê Diê blŭ mơ̆. Čoh rơmô klei knap mñai anăn kơkuh duah Aê Diê. Djai dêh Aê Diê kơ ih, ƀiă lu anăn. Wah lač djŏ mơ̆ ñu lač, Aê Diê, Aê Diê hmư̆. Ƀu djŏ Aê Diê ƀu hmư̆ ôh. Snăn ayŏng adei, kâo djŏ, kâo ƀuh ayŏng adei ôh, kâo brei ayŏng adei mâo klei gĭr. Hlăm kŏ mlan tlâo anai. Dŭm mlan hăt êgao dih, ƀing ih ƀu gĭr ôh, nhưng mà kâo čơm mơ̆ng anai brei ih gĭr klei đaŏ, hriăm, čang brei thâo. Drei jing pô bi ala, 12 čô ƀing kơna anăn. Ƀing 12 ƀing kơna anăn djai leh, ka mâo Dawid ôh. Snăn drei pô hưn klei mrâo mrang jăk. Snăn kâo mni ju. 16, 17 yơh kơ anai.